Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Haleluya. Nuko ijambo rimanuka kuri Mose. Mose yari umuntu w'igitangaza. Mose yari umuntu yubaha Imana. Haleluya. Ngo bari baje gukorana nanyobeke zirimba zirimba tube tube kemuyera nibo yaka natumwe n'Imana. Haleluya. Haleluya. Aho ndabona Imana igira ikora igitangaza muri kano kanya. Ndabona Imana igira ikora ibindi bintu. Oh, haleluya. Savyi wawe. Ndabona Imana igenda kuguhezagira ariko uri mu bintazi, wazimiye, wataye Imana, ntugikurikira ibyo Imana ishaka. Haleluya. Imitwaro yose ndabona Mpemu yareka aravuga ati muri aka kano kanya aza kuyishura mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Muri kano kanya tumaze dutange amashikana dushikanira Imana kumva zuko ndabona Imana igira dukorere ibitangaza muri kano kanya. Umwe aratanga icyo afise bivanye n'uko Imana yamuhezagiye. Haleluya. Oh Mana, Mana uri Imana, uri Imana, uri Imana. Sinzogira ico ninyaya. Amen. Ndabona ibitangaza Imana igira ibikore. Ndabona ibitangaza Imana igira ibikore. Mushikane hano mu izina rya Yesu. Tanga bivanye n'uko Imana yaguhezagiye. Kuko ndabona Imana igira ikora ibitangaza. Oh hale shirayo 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 mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh Jesus. Ndamwumva. Ya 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 ya. Ndamwumva. Manza Amen, amen. Manza mwegere ngaha. Amen amen ayahe. Egeraho. Egeraho. Ibi nibike mbona ngaha. Cyangwa mwaje kwishurwa imitwaro. Egera ngaho. Umwe natora ishikanwa ngaha yatanze. Umwe natora yiwiye. Kurayo. Ari watanze ikivati. Haba mukeneye kwishurwa imitwaro. Kuza kugorana mu rusengero gusa. Iyo niyo ndero bahaye iwanyu. Koriko bababwiye muzoza muraza mu rusengero ngaha. Hirwa ndakobagurika mu masengesho ati Imana iraza kungaburiye. Egera aha. Aha. Kubera ko watanze ijana wohembwa ngaha. Bano ukora ubutaximeni wewe. Utanga versema yanga. Amen. Kumana ugashishikanira ngaha. Nivyo mwihaye. Egera aha. Wowe ukora iki? Utanga versema yanga. Avemire. Ugacushikana. Nkene Imana izompezagire. Nkene Imana izompa umugore mwiza. Wishikanira ijana. Ku ruhande. Egera ngaha. Utanga rero ikibata nkande rero. We wigira igiki we mbere y'Imana. We uri igiki. Uriko wibona uburebure. Ati Imana mpezagira. Mana mfise ingwara. Mwanya wanje ntayura murawubona. Murawubona. Cegera ngaha ntangure kusengera wewe. Subiza ngaha kwanza yo mahera. Angaha ndagusengera. Pfukamaho. Okuzukugora. Okuzukugora. Kukibata nsabira umugisha pastor. Nsabira umugisha. Mana. Vanga. Pfukama ngaho nawe ndagusengera. Nawe amahera manzi utaha. Tindinda maaksida. Mana nyani siniju. Muhu umutima. Abona umuhungu n'umugarariki. Vanga. Pfukamaho. Pfukamaho. Orokoza akazi karemerewe nugira akagakaza. Ashobora kurihijana no mu butari yarishiza. Manzo shire ngahano. Tama. Wewe condition. Utazanye ugiye uratanga igihumbi. Aha kukarako mu rusengero uri habitatu. Ntuzongarukire muri eglise. Guteza akajagari gusa. Wase ni mu rusengero budiyakora. Baritoboje. Behere ni warakubisemo zo kugumiza inyuma. Mana umwana ageramiwe kure. Adasubira gutanga n'akazuzu kamwaka. Kuko baradekona cyane aba bahungu. Mw'izina rya Yesu. Mana urazi umusavyi wawe. Mana urazi umusavyi wawe, baho umutima wo gutanga ko musi noze 5 bivuye mu bantu batatu. Umumatare 1000, umutatsimene 3, udafise akazi azoriha 1000. Umuhungu ndamwatuyemwo kugira neza kuko arageramiwe mw'izina rya Yesu. Amen. Haguruka. Imitwaro yanyu Imana izoyiriha nimwarihishwa kintu. Va ngaho taha. Gende. Tere ngaho. Taha. Taha gende. Amarika nkamiri mutaha. Kamega mubone ibyo ndikunda bakuru. Shora kuza gusenga wazanye ijambo. Sinde umutaximene. Gutesha umwanya abakozi b'Imana gusa. Va ngaho. Urabona vrema kakamara amazi. Tukirirwa turakobagurika. Dusenga imihogo yuma. 25. Mana bababarire.